de grafiteo. Ahorita ya lo estaba haciendo, pero mira, así me quedo. No sé si les vaya gustando, pero vamos a irlo pintando. Cortecito. 2, 1. Así quedó. Leo es porque es de un amigo. Ahí tuvo que decir Roblox, pero no me alcanzó. Esto quién sabe qué sea. Y eso de ahí nomás y aquí escribí mi nombre. Erosal. Nada más que no me ocupó. Ok. Aquí dice Reis. Nomás que dice Riz. Pero espero que les guste. Y si les gustó, suscríbanse y denle like. Goodbye. Adiós. Los quiero.